Bung. Tua dan dingin tua zong hong na theisak le uh cin. Ci. Tua in ah, nungai gen mah bangin ah, ken tua teng a tam thei lamlam a kong gen in ah, a kicing lo om le zong, a pazam in ah, ama gen nop teng banah, tuate tawh kisai in zong hong gen beh lai le ci tua, amah tun ken hun a pia kik suak ing ei. Hale, tuni hun i ci banga hong zang siamsak i Topa minthanna le pahtawina tangtawn tung ta hen. Nakpi takin ah ka lungdam hi. Bang hang lungdam se mawk ka hiam cih leh, tu kum 2006 kumah a bei ding kuan hi ta a, a nop penpen leitunga a nop ding penpen Pasian in ah kha 12 a bawlna lak sung pana a nop ci penpen, a manpha penpen kha ahi December kha a cu lian ah hih ka tun ah ama lawm ding kha Pasian a piak se manin ah pi takin ah lungdam peuhmah hi. Takin bawlin amah honkhia ding, eite honkhia dingin ah tua Jesu hong suanna lungdam bawl a kici a hun a muak zo ding a leh, tua hun liansia hih ci banga pumkhat suahna hong nei sese pen uh Pasian mahmah i Pasian mahmah in ah hong lungdampih taktak mah ding hi. Ken zong nakpi takin ah ngaihsun phapha ing. Tua hi, tua ahih manin ah hih lungdam bawl le hih ka tute i pumkhat suahna, ka sanggampate i pumkhat suahna pen ka ngaihsut tak ciangin ah hih ci bang hun lian a manpha hong zangsak i Pasian in minthanna le pahtawina ngah tawntung ta hen. Tua a pu i hong gen pen kicing lo hi peuhmah lo in ah, nakpi takin ah kicing khin lua hi. Bang hang hiam cih leh amah pen ka pu hi a, amah hangin ah ko a tu a tate in ah, amah hangin ah hal a tang thei ka hih man, nakpi takin ah sak theih lai manin zong nakpi takin ka pu uh tungtawn ah lungdam thu khat vei ko kik lailai ung. Tua khit tak mah tawh nekna hong bawl in ah tuate zong hoih takin hong hihsak manin ah tua zong lungdam thu khat vei hong ko kik lai ing. Tua khit tak ciangin ah ka khua kiang vuah lungdam ing ei leh. Ya, Pa Cung Teng a ding a, Pa Zam hong gen mah bangin ah hong puak uh vok le ante sanpi bang a kihuan in ah, hih laitak hong pai khempeuh a neu a lian in ah hong lekpih tek le uh cin, i om ciangin dong hong zenzen thei khol kei piak ta le dong, kingak in ah nong lekpih kim ciat ding uh ci tua hong sak kik ing ei. Hei le tuna a ban zom to ni in ah, Molate lam panin ah lungdam kohna thupulak nopna i zong gen ding bang ding amte amau Molate lamah hun khat pia leuleu nuam hang in ah, tua kipanin ah kuan lamte hun hisak ni, hun nuam khat a pia hi leuleu ni. Mahmah ahih manin ah i lungdamna thu a kigen tak ciangin ah lungdam hang hi ci-in ah paikhia hiathiat lehang, tua zong lungdamna tuam khat ahi phial zongin ah tawmcik khat kisam lai deuh ta maw cih khat ka lungsim om in ah, i gen thei, i gen thei kei zongin ah, tuni pen i gensa bang mah in ah, i muhte, i zakte lungdamna pulak loh, gen loh, i thei lo in ah, i lah loh phamawh kei mawk ahih manin ah, tuni-in i gen theih man, i sep theih man hi lo in ah, Pasian in ah a hoih penpen ding in ah a hong na gelsaksa tungtawn in ah, na khempeuh, thu khempeuh, la khempeuh, kuan lamte i hong pulakna, hong ngetna khempeuh pen hong ngetna bang lian in ah hong pia bek lo in ah, a behlapna tampi tak um tawh, beel tawh, van tawh, nik tawh, puan tawh, lupna dong na leng tawh nong lui, nong piakhiat khempeuh tung uh pen lungdam takah a kisang hi pah lian mawk hang in ah, ngauh ni hi tek kei leng hi tua tu tek kei bel tek kei in ah, ko pen piakkhiat, hong kipiakkhiat ngap ahih dan leh man pah, la pah, sang pah, tawi pah, lianliante hi man ah hong khing sa pah semsem nu hi. Lungdam mahmah ung ei. A manlam thei thei zong ut kawm ahih manin ah hong zom to pah hi didit mai ning in. Innteek pa sanggampa om lo banah inn sung vai kita, inn sung thu tampi la tampi ngaihsun inn sung hong khual, hong kem, hong cing, tuni ciang dong mah vai khempeuh ah mah hong panpih den cih tua innkuan sung nuntak zia ka muh tak uh ciangin ah sam ung hi. Tawh nungta in, pa tawh nungta in, tua khit banah cin itna le ngaihna tampi tak tawh hong pia nuam ung. Intengnu lianpi in dena gen bang mah in ah naute a neu tung ci bek kei ni in ah, mi a sa hong pian mah pek a kipan donin kemin cingin gimpih tawlpih an ne lo tui dawn lo lungdam kohna in ah lungdamna i kamin zong cin kei. Inn mun mah a pa a hong dinpih, hong gimpih, hong tawlpih, hong hawmpih a sak a khangah hih laitak a naute u dinmun a dingin mahmah ung. Ina Pa Thangpi in hong sansak lecin. Ina puan tenten khat hong na sansak lecin na ka lungdamna uh hong lahna uh hi. Tua khit ciangin ah, na na cih mah bangin pute inn sungah vai khat peuhpeuh a kihawm theihna ding, a kisep theihna dingin ah pute hong lak theih dingin ah, nute mah na kisam ahih manin ah, tuni in ah a Pi Lun i vaihawm siamna mah tawh hih ciang vaihawm to thei tute lam. Inntek ta dingin ah a Pi Lian, a Pi Lian i kalpa pai ngei, a nupi tungah nakpi lungdam kohna cih taktak kei leh nik ten khat hong na vomsak in ah, hong na kepsak le cincin hong pia nuam vanvan ve ung e. Pi dinmun a cing hi ngiat ni teh. Koici le, koici ka deuh le bangci ka deuh le ci-in ah ngaihsutna tampi tak tawh lungsim suakkhia in thatang mang khek. Tua zong. Tang pi ta zaw a lem hi mawk in ah, Lun Dim in ah a u tha khek zo ding dinmun a, nuan a lungzuangsak lo ding, nuan a lunglengsak lo ding. Ka u Mo Thak Tan in a mo lunate i lungdamna ci a na ciapteh ding in ah, hoih ta kei leh a na kepkep ding in ah Lun Dim zong lungdam kohna khat pia nuam ing ei, hong sansak deuh lawm. A ban a hanciam leuleu hi. Te naute om ding diam in ah i kipiak nop mahmah a kicing ta in i kipiak zawh lo, i kipiak sunsunte kisang diamdiam thei manin ah Topa thupha hi cin Topa tung lungdam ko hang. Tua in ah a ban zong ah kong pulak nop lai ah tuni in ah hih bangin ah vai khat peuhpeuh i hawm tak ciang, i sep i bawl tak ciangin ah a tu om in ah, a khawl om in, a ngai om in, a gen om in, a sem i om dimdiam tak ciangin ah i omna, i tutna, i khawlna, i mun in i makhep ah ang nuam thei pan ahih manin ah hih inn sungah gim le tawl, sak ah khang ah ma tampi tak a omte sung panin ah nisa khasa i thuak loh nadingin ah, a laitak ah tuipuan buk bang hoih tak na na lamsak, leitual kuang ah i tut loh nading tutphahte hong bawlsak, tua ciang ah i gilkial ciang niangtui lim theithei hong bawlsak, kitangsam khempeuh meikhu a kipan gim le tawl khempeuh hong thuaksak tanute tungah zong nakpi tak lungdam ahih manin ah tanute tungah lungdam kohna. Kei zong zawn kik uh maw? Ina letthatna biakinn ah nai nih, nai khat, ina tuahsapna lai-ah nai khat mah kicincin tua ngah lote in ah biakinn ah zingciang letthatna hun hong pai a, tua ciang ah inn nuai-ah